Yes, United States of America. Kumene kuli chani kuti chachitika njana, especially dzulo wamkulu wa ankhondo cha Secretary of War Pete Hegseth wamkulu wa ankhondo ku department ya ankhondo kuja wamkulu ameneyo yeye ndithu anayikidwa kaye mu msuzi wa moto. Dzulo anayikidwa mu msuzi wa moto. 500 troops off of the X based on the intel. Stop. Based on the intel. Stop. Reclaiming my time. Because you yell doesn't make you right. Just because you yell doesn't make you right. I'm reclaiming my time on behalf of these survivors. You just said what they said is a falsehood. Anali ku parliament kumene kopanga malamulo kumene ndithu anthu ma senators kumene ndithu anthu akuluakulu anamukhazika poteropo ndikuyamba kumblauza ndikuyamba kumphika ndi anamphika kufika napona kuti hayi munthu ndamuphika for 3 hours maola owana atatu 3 hours akumuphika koma ndikumtakasa kumkologanya so this guy nkhani yambirira ndinena kuti anafusafusa akulu nkhondo imene anyway zonse zindoli mafuso sewa muthawanizira kulunjika akupasani answer ina yake, right? Anafusa kuti kudini yo malangiza Trump kuti tiye timenyeni nkhondo tiyambe Irani inizo malangiza zimene so I mean fuso la simple, okay? Pamene kuti munthu angoyankha ayi kapena eya komano zilakhala kuti mission iyo inali successful, mission yatheka chicho sechili bwino pamene munthu so angajejeme akhozokhala so proud, akhozokhala onyadira kuti yes, I mean yes, actually mukudziwa kaleso ni achievement ina yake ikachitika munthu angathawe ngati achievement yachitika ngati chito chake chabwino chachitika munthu amathawa amakhala onyadira mango yankha kuti yani akulu iwo malangizo anachoka kwa iwe ine malangizo amene anachoka kwa ine ndiwanzeru kwambiri namuza Trump kuti yes, let's do it. Koma nakuluwa akuthawa kuti hayi ife sitimalangiza Trump chanchana kuthawa kubisala. Why akuthawa kubisala? Chifukwa akuzaza kuti mission yawo sili successful, mission yawo sinapambane hayi ndiyo poira komanso muli okay asokoneza zinthu. You understand what I mean? That's why akukana. So tamvani kaye for sorry. Did you advise the president that we should attack Iran? We were, first of all, in this position in the cabinet, we never talk about what we would advise the president to do or not. Do you think the president or you deserve more? I've been in every meeting. I understand with that, the chairman Mr. and everybody else as those decisions were made, and he got every perspective possible when it came. I'm just asking what your perspective is. Are you afraid to take ownership of this? Do you think it was a good idea or not? As I've consulted the president, do I think it's a good idea to confront a nuclear bomb? Ndiye samamva mayankho ake blah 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 blah. Okay, komano I think answer ilipo. I mean tingo afusa Trump chifukwa Trump ndani wake wa Trump akudziwa bwino akumbukira bwino fazino zikathina munthu omazati komano mandigwesera mumu ndiwakuti so a Trump tenda afusa kuti akulu inuyo anakuwuzani ndani kuti amana kulimbikitsa nakupasana malangizo ndani ayankhe okha. Pete, I think you were the first one to speak up, and you said, let's do it. Pete, I think you were the first one to speak up, and you said, let's do it. Internet isema iwala, Internet isema iwala. I mean, at Trump tinanena clear kuti pacha yonale munthu oyambirira eti kunduza kuti let's do it. Munthu oyambirira kumuza Trump ati tipange zimene zisi.
anali ameneyo lero akukana lero akuzembazemba chonchi kuzembako kukutanthauza chani kusenza kuona kuti zinthu zasokonekera so pamene zasokonekera so sakufuna to be held accountable sakufuna kutenga responsibility pa zinthu zimene zasokonekerazo anafusafusa tikuwina koma anthu amene ndi akuluakulu ndi anthu anzeru ndi anthu akuphunzira kwambiri akufusafusa akulu tikuwina nkhondo iyi tikuwina are we winning the war tikuwina nkhondo iyi just answer the simple question yankhani fuso akuti ayayi ifeyo pankhani khuza nde militarire tikuwina military tikuwina militarire kumbali khuza ndi military yokha kuwina akuti. How is this war going? Do you think we're winning? Militarily on the battlefield, it's been an astounding military success. No, but are we winning the war? Absolutely. Okay, so do you call Iran closing the Strait of Hormuz winning? Well, I would say the blockade that we hold that doesn't allow anything to come in or out of Iranian ports. Okay, so always we've blockaded their blockade. So they blockaded us, and then we blockaded their blockade. That's like saying, tag, you're it. Or, if President Madison had said, well, the British just burned down Washington, but don't worry, we're going to burn it down as well. Chairman Kane, did the military have plans? Fusalina. Kuti tisekera pa Strait of Hormuz. Muna koso kuwina, mukutenga kuti ndikuwina. Izi zinthu tsopano ine sindifuna ndikambe nkhani khuza kuti zaine maganizo anga ndikuyamba nkhani tsopano kukonko kupanga malamuloko mukuwina muziransala ayayi ifeyo pamene pachapo tatsekeraso pamene pacha mwatsekeraso nde what is that nde anapereka example ofusayo kuna kuti akulu wina akuwotcha dziko lathu akuwotcha inunso mupitiriza kuwotcha kuti basi fese tiwotchaso sisuzupereka sense wina akuwotcha iwenso ukawotchaso tikuwina answer I think answer mwipeze nokha. So, pa Strait of Hormuz, ingakhale kunena zoti a Trump akunena kuti ayi pene pajapo basi fesu tupafuna hema kuti komano uku zeni zili uku akufusa uku zeni akulu inuyo mufamu nduze kunena zoti mukudziwa koma kuti pa Strait of Hormuz pakuti thina bwanji pakuti khinga bwanji pakhosi mukudziwa zimene zozo mukuti mirengo ya zinthu ikukwera mafuso amene sonza kuti yani zikusonza kuti pa Strait of Hormuz pakugwira ntchito pakugwira ntchito osati zimene akumana ma Trump. You understand? Taxpayer money was going there. Do you know how much it will cost Americans in terms of their increased cost in gas and food over the next year because of the Iran war? I would simply ask you what the cost is of an Iranian nuclear bomb. I'm going to give you that opportunity. I would simply ask you what you're playing gotcha questions about domestic things. I'm not. You're saying it's a gotcha question to ask what it's going to be in terms of the increased cost. Why won't you answer what it costs to prevent Iran from getting a nuclear bomb? I give you that, sir. But let me. What would it cost? What would you pay to ensure Iran doesn't get a nuclear bomb? What would you pay? I reclaim my time. Do you not know? You had no one do the analysis of what the increased cost of gas and food on the American people are going to be? What is the cost of Iran holding that straight at issue with nuclear weapons? It's $631 billion, which means it's an increase of $5,000 a year for American households. Now, let me give you this point. You're saying that your operation is preventing a nuclear Iran. Will you acknowledge that there is an economic cost to the American people for doing what you believe is necessary to make Iran denuclear? Will you acknowledge the So, mafuso nalibodi kunale mafuso. Akulu okay, for 3 hours sinengawanisa kuleka mafuso osambiri ndangotenga mafuso kawa amene akonanga zoti akufunikira kuti kana chifukwa akugwiriza ndi zimene most of the time simakamba like
chilungamo cha nkhani cha nkhondo kuti zimayenda bwanji. Tukamba zimene zozo. Mukudziwa kuti nkhondo imene yalipanga cost ndalama zingati? Mukudziwa zimene zozo? Misonkho ya anthu. Amen, munthu anali madzi. Mafuso kuti alongosole kukanika. Chabwino. Fuso lina mwina make nditha kupasana lomalizira. Okay? Fuso lina limene lafusidwa mkuluyo. Akulu, are you telling me kuti Trump murako kugwira? Murako kugwira ame murako magwira Trump. Ife simakamba panthu izambiri. Maina amona ngati makuti. Akufusa sana haji bwana yayi. That's why ali ma position imene. Akulu, Trump murako kugwira. Murako sikugwira. Hayi, mfusa ni Joe Biden zimenezo. Do you believe that the president is mentally stable enough to be the commander-in-chief? Did you ask the same question of Joe Biden for 4 years? Mr. Secretary, Joe Biden is not the president. Mr. Trump has been president for a year and a half, and I'm asking you did right not. now. And Joe Biden is the president. Okay. Trump. I mean, and I fusa lina. I mean, imendi mbali inasobana. Atulankhani kwa fusa. Nkhondo pakati pa nkhondo ya Ukraine ndi Iran. Imene ithema jango abanditiyo. Imene ithema jango. Ndiona ngati Ukraine, chifukwa Ukraine yo mashipi ake ali pasi pamadzi, tawapanga tawagonjetsa, tawatani. But which war do you think ends first? That's an interesting question. You know, coming from you, that's very interesting. Which war would end first? I don't know. Maybe they're on a similar timetable. I think Ukraine, militarily, they're defeated. Okay, you wouldn't know that by reading the fake news, but militarily, look, their Navy. So they had 159 ships. Every ship is right now underwater. Typically, that's pretty good. What do you think, Jared? I mean, it's going to be hard for them to make a naval comeback. Okay, now they have. Hey! Baba, mugamba za Ukraine. Ukraine sina kwisishira maboti. Trump mnawo sio kugwira. That's a sign. Akureka nkhani yawo, akureka nkhani ya Ukraine kuiga ku Iran. Yeah, bagut. Abeni muthamini murako kugwira. Anyway, wina nkumafusa kuti kodi kumene kukumanga amakataniko. So pakati pano iwo akamemphaso budget ina ya 1.5 trillion US dollars kuti aonjezereso mu nkhondo imene iyi. Nkhondo imene. Kuti aonjezereso mu nkhondo imene iyi. So that's why anaka imafusa. I mean wapina kwa ambaso kuyamba pa 31. I think I don't know kumano kusogolo no nkhani yayiwe kaso mene mumu kuti ayikambirane kuti titengede ndalama zimene tulowetse chifukwa ma report akunena pano kunena kuti America kuma bases au ose 11 anyenyedwa kwambiri komanso ma casualties zimene zaonongeka ndi zambiri kwambiri kuposa mmene akulengezerawo. Sirikali wina anamuza mmodzi mwa masenators kuti auzeni kuti sirikali amene anatha kuma base auzeni kuti chilungamo ndiofunika asamaname zimene nazoona ifeyo sizabwino papalisidwa ndi azinena chilungamo asamaname tumbo mmene amene mwamodzi amene anali ma survivors like kuti apulumukete. So hey, no, stop it. Tasiyani zimenezo. Who survived this horrific attack are lying? What I'm saying is before the commencement of the conflict, we put in maximum defensive posture we could. That's a direct We moved contradiction to 70 what they said. in this directing. Can I speak, or are you just going to monologue falsehoods all over the place? It's not a falsehood. We moved 7,500 troops off of the Reclaiming my X based time. on the intel. Stop. Based on the intel. Stop. Reclaiming my time. Because you yell doesn't make you right. Calling, Just because you yell doesn't I'm make you right. reclaiming my time on behalf of these survivors. You just said what they said is a falsehood. There's a much larger that true? picture. There's a much larger picture at play here that included integrated air defenses, bunkers. Like afuna zina mabe
afuna zinamabe ndi anthu yakulu tasiyani kai msaname siyani kunamakwa. You see? So guys, thank you so much, Malawian cameras.